Reit, sydd wedi cyrraedd y gegin I gychwyn heddiw mac, fel dwi'n sôn, un reseit gwyddelig oherwydd bod hi'n ddiwrnod y San Patrick Fory ac un reseit ffrenig oherwydd y rygbi wrth gwrs. Lisa, Chris, cynnes atse ni. Diolch. Felly, pa bryd ti wedi ddewis I gychwyn i'r ein I ddechrau? Rhyfedd sawris, cig eidion a Guiness. Ia. Wrth gwrs, mae rhaid cael Guiness. Gwyddelig am dan o'n ei. Ia. Sbyn mwy gwyddelig na Guiness, nagos. A mae'n bryd da, achos mae'n llon blas, ond mae'n mewn un pot. Neu falle mewn doi, mae'n dibynnu ar eich pot chi. Ond falle yn rhwydd te. O, yn rhwydd iawn. Felly, na gyd dwi wedi gwneud yw prynu cigeidion rhad. Does dim rhaid bod e o unrhyw ansaf da, oherwydd y ni'n mynd I goginio fe yn araf. Felly, mae hwnna yn I goginio fe tan bod e'n feddal byth bynnag. So, mae dynnu'r darnau bach fan hyn, os na I ddangos chi, jyst cwbiau. Mae nhw wedi cael eu torri'n barod, ond wrth gwrs, dwi'n brynu rhywbeth a torri fe'ch hunan. A wedyn beth dwi wedi gwneud yw I gorchuddio nhw mewn blawd plaen fan hyn, a wedyn wedi ffrio nhw. Nawr, dwi'n rhaid ddim wedi coginio trwyddo, maen nhw jyst wedi cael eu lliwio yn uchel ar y tu fas, a hwnna sy'n rhoi lliw tywyll i'r ddish yn y pen draw, ond hefyd mae'n coginio'r blawd, a hwnna yn y pen draw sydd hefyd yn tewhau y saws. Felly dyna pam ni'n defnyddio yr blawd. Wedyn mewn at hwnna, llwch chi ddefnyddio wynwnsyn arferol, mae gyda fi cynhunen fach arall fan hyn. Wynwnsyn arferol yn neud y job yn iawn, ond oedd gyda fi rhai o'r ein dros ben adre, felly dwi'n hoff iawn o ddefnyddio beth sy'n gyda fi yn hytrach na gorfod mynd mas I brynu mwy. Felly mae'r cennin yn cael mynd I mewn. A wedyn hefyd moron, ond wrth gwrs os chi moyn defnyddio panas, defnyddiwch panas. Os chi am defnyddio madarch, twlwch rhina mewn hefyd. Felly mae gyda fi to darnau o foron fan hyn. Ac felly dwi'n dod hynna mewn yn weddol bras. Oherwydd bod e'n cael ei goginio am amser hir, mae hwn yn golygu bod yr morynen yn cadw siap yn hytrach na mynd yn rhy feddal yn y pen draw. Ia, chyfodd falle, os y ti eisiau coginio fe'n gyfle, fyddai ti'n torri nhw'n darnau man i wneud popeth yn gwmbws. Ond y peth yw, chi'n gweld chi ffili coginio hwn yn rhy gloi, oherwydd y cig, byddai fe braidd yn tyff beth ydych chi'n coginio fe'n gloi. Ond os ydych chi'n dyddio rhyw ffilet neu rhywbeth fwy trid, gallech chi wneud e yn ddysgu'r cloi. Dodwn ni rhai o'n ffefryn ni, y madach mewn fyna. Mae'r reseit ar y sgrin nawr, felly cymrych olwg gyflym arno fe, ond os ych chi eisiau copi honno fe, wel cysylltwch ni fan hyn. Bydd e'n paso'n rhy gloi I chi sgrinnu fe lawr yn anffodus, felly ffonwch ni fan hyn neu e-bost fel arfer mae'r manylion ar y sgrin I chi nawr os bydd chi ail greu y stew bach yma getre dros y penwthnos. Na, dyma'r cynhwysyn gwyddelig, y Guiness wrth gwrs. Okay, so a potel? Potel Guiness gyda fi fyna, ond chi'n meddwl, hwn yw'r un nes I Guiness, felly tin oedd gyda fi neithwr wedi ffindio botel bore yma. Felly mewn ar Guiness, a hefyd bach o stoc cigeidion. Felly chi'n gallu gweld mae popeth nawr yn dywyll, so mae hwnna mynd I greu lliw hyfryd yn y diwedd. Os ych chi moyn, a di hwn ddim ar y reseit, mae croeso chi ddod I bach o domato, mewn pas tomato neu pasata, neu hyd yn oed tin o domato os chi'n moyn wneud e yn fwy o bryd, neu falle I weini fe I fwy o bobl, a mae hwnna to yn rhoi blas ac yn rhoi lliw. A wedyn, mlaen wedyn at yr perlysiau, teim wedi sychu fyna, ond teim ffres gyda fi fan hyn, ta beth sy'n gyda chi, mae wastad fel arfer gyda fi teim mewn potyn gartre, felly mae'n rhwydd I fynd ati. Mwy o blas gyda'r perlysyn ffres? Yn yml iawn mae e. Teim, mae'r ddoi yn gallu bod yn eitha da. Gyda bei, beth sy'n gyda fi fan hyn, wastad yn well wedi sychu. Pidwch yn mynd I bigor un wrth i fas y drws ffrynt, mae'n well defnyddio o'r potyn. A hwnna yn mewn fel yna hefyd. Digon o halen a ffybr, felly drwy ni troiad bach I hwnna nawr o bybr di. A hefyd, mwstad, ond pidwch â gofidio, os nag yw'r holl un gyda chi, does dim ots bod chi'n gallwn ambell I beth mas, chi'n modd? Okay. Bach o halen, halen fyna I roi blas, a wedyn, na gyd sydd eisiau wneud yw dod I clawr ar ei dope, a allwn ni I ddidferwi, neu, os ych chi wedi wneud y mewn potyn caled trwm fel yna, dodwch y top, y clawr arno, dodwch yn yr eibyn, yr aga, yn y ffwrn, am ryw 2-3 awr. Gwmynt yna? Gwmynt yna. 2-3 awr? Ond yn isiel, tua 140, fel bod y cyfan wedyn, os gorau'r clawr fan hyn nawr ten. A mae di newid tipyn, di? A di. Chi'n bod, y disgwyl ar y gwaniaeth, ti'n gweld? Mae hwnna popeth yn amrwd. So mae fe wedi tewhau gyda'r blawd yna, a phopeth arall wedi coginio gyda'i gilydd, ti'n gweld y moron, os ych chi'n ffindo'r deilen bei wrth gwrs, ti'n eich e mas. Ond os ddim gwyniaeth, fi siwn eich pobol faddau I chi, os ydw ar y plat. Ond drwy ni hwnna drosto fyna, nawr, ni roi twymad bach I hwnna. A gall hwn fel I weini wrth gwrs gyda tatem potch, neu gyda tatem bob, dyna deilen. Swyddwch yn bysedi, na ni, mewn a hwnna yn mynd mas. A, ond beth dwi wedi gwneud heddi I gael cadw pethach yn syml yw just defnyddio reis. So os gewn ni gafel mewn llwy bach fwy o faint fan hyn, dod i'r reis, twymo'r reis, a wedyn I weini hwn yn y canol fel yna, felly bach o fara a crwst
arno fe gyda fe. A wedyn y parsley yn mynd ar y top. Digon rhwy. Gwych. Blas bach. A chymwyn blas bach. I ni'n barod. Wel, iod yn barod. Dwi'n patrig hapus i chi. Ie, bawb fori, wrth gwrs. Bawb fori, na fe. A i ni fan hyn yn... Neis iawn. Mmm. Cigra yn feddal iawn, neis. Mae'n just yn toddi yn y cigra. Mae'n rhydd yna. A fi. A rhwydd iawn, fel ti'n dechrau. Dangos. Ac os y bobl yn dod draw am y rygbi, de? Ie, yn berffeth. A dim nod o'r chi lan. Wych. Mi dwi'n ar y well. Ydych chi'n mlaen i fynd i Ffrainc. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr.